Ugxininiso lokufunda, funda ngaphandle kwempazamo. Funda ngaphandle kweempazamo. Ukuziqhelanisa. Ewe, ndiyayazi. Uxhalabile. Ingxoxo. Unganikezeli buhle. UThemba noBuhle bayagoduka bevela esikolweni. UBuhle ukhathazekile, uxhalabile. Akonwabanga. Ndizokuba nguThemba. Ndiza kuba nguBuhle. Kwenzeka ntoni Buhle? Andifuni ukuya esikolweni ngomso. Ngoba? KungolwesiHlanu kuza kufuneka sicule umhobe wesizwe eklasini kwaye andikwazi. Funda ngokungaphazamisi. Andiwazi. Andiwazi. Ungaxhalabi, ndiza kuwufunda nawe. Ndiyawazi onke amazwi. Uwazi njani onke amagama, Themba? Ukwibanga R kuphela. Ngoobani abalinganiswa ebalini? NguThemba noBuhle. Ingaba uyabathanda na? Ewe, ndiyabathanda. Ngoba okanye kutheni kungenjalo? Bayancedana. UThemba ulungile. UBuhle uyazama. Ugxininiso lokufunda. Ngubani othethayo? Bathetha njani? Ngubani othethayo? Bathetha njani? Makhe sifunde ibali sifumane uba ngubani ngoobani abathethayo. Oh, othethayo nguLinda. Nanko umama ethetha. Nanku utata ethetha. Nanko uLinda kwakhona. Nanko kwakhona utata ethetha. Ngubani othethayo? Ngulinda, ngumama, ngutata. Bathetha njani? Makhe sifunde ibali sifumane uba bathetha njani. ULinda uza kufumana ubhuti omtsha. Umama kaLinda wayeza kuba nomntwana. ULinda wayengaqinisekanga ngendlela avakalelwa ngayo. Kwenzeka ntoni, Linda? Wabuza umama. Ungasixelela nantoni na? Watsho utata. Bathetha njani? ULinda uthetha ekhathazekile. Umama notata bazama ukumxolisa.